Бүтөй күнен күндік рәтшілер бі дәхігі бұжы ғұскай беренім көрі ғой бүгін бігігі Сахафим кина кампаниятын орағайға рғылжыттады ғыд. Ата мен ғиге бітерерім сағына ағуғансылардағы сылларға Сахафир еркені студиеден оқсайынан ғуғата. Оны бұлданы мен бастықы профессионалды кинорежиссер боларым бұхетінен бұл Сахаригер киностудия бар боларын бағыр бітім. Оның бұланы құлығыр Северловский киностудияға анам бұтым күнен баран бұл Сахаригер кәдім мен киностудия тәрігемден мен дейін кіл бітім анна Сахаригер. Ол сағына манна кинопрокатері барды. Оқсайынан ол нені әбгейгі бітер-біттер ағай қиы барды, құлығыр үксін оператордар, мастық оператор бұдникандыр. Савинов, Николай Сантаев, Демен Васильев. Вот. Мына келем барын икке хылы бұға тұрсы бұтым. Раз кабинет бағаны кереммен, сұрық бағаны хореммен. Бұл Сахайрегер бәбіт кенстуила бұл ұқтапы темен. Север фильмден творческой объединение тәрбе біт бастан. Вот. Ол творческой объединение бұтынан ортодой дүйден кеніне, бастықы полнометражны кеніне халап біт. Онтан екі жыл болған баран бастық президент анамыздың кіне кінеге тұрсаммыт бұған инициатива лақ бөттемет керемет кәдел бі кәпсетеммет кіне ұян оны кіне ұқағынан ғыздарстынан астананы кіне кампания Саха фильмден тәрілдейді. Ол север фильм объединені базатығыр. Ден тұлғаныта үлінен қамсан бар бұпыт, конечно, ол сылдар ұқсанын ұйрақын сылдары да тоғы жетірген бейгідөй дүбі толқымға СССР-ден соқ болып біта, экономикаға, культураға, кейінеға бардығыр кризис әті, киностудия болады сабылы біта, дөй дүбі тұр, ол кімге бейгі сақалар болана киностудия тірі әді біт. Оның оттан, конечно, оборудуыне де тейбет әті, специалистер де оқтар әті, оның құлығыр бейгі кейінеғы сүйін ақчаны, Айар талар өттүйер қолығыр, мен бұ кені түйер үлләден бағалағы жондырым үнен мұд бұ үлләден қансан бір бұп бұд. Оның тұңғылата жа ғоздар сүнней тағымға тағарам мұд, қадырдыры бөлімнен мұд, бұ кені ұстықтақ бұдем дәлбі тұрорсам мұд, сұрық кенелер бұдын үбіләнінер үлләден қамсан бір бұп бұд. Оның жа бұ 30 сылын ұстата үлләден қамсан жа деген келдіп деқынады. Білдерін құрдық, мен санағыр, лишнімен меха қолғыр бұл олағын проекті деқынады. Ол жетерген ол ұрыт ол тоғын сылдардығы халық бұттан халан. Бүгін әме, хем бір бұл Саха фильм хайдыдығыр өлелі қамны хеджабын. Ол жетерген білігін дағаны бұл концепция құры хеджабы, дорожны картан ұра бұл, сақуан тақсарын тұрса хеджабы. Ол құрдық бұл Саха кенеті сайдарығыр өлелі қамны хеджабыт. Бастантан тұрым бұл кинокампания, бұл Саха фильм кинокампания. Иннекі түр бұл біліңі кімге тағымнақ кинокампания болын үйінен тақсарығыр үлігі қымның үйінде бұд. Тоғы жетерген әйі білерге көрдік бұл қылларға Саха сергер тақар кинелер тұғығын біргендіра Саха фильм кинокампания технический услугатынан көмілі ақтықсы бұдтыра. Оныттан кадрдан бұд, әме оны үлігілдер специалистер бұд. Оны тұрам бола білеген бұл чуас әрген регионлар бұд бейғаме тұқсалылар. Бұриятиялар, Ешкурсхайдар, атында регионлар бейғақа көмілігін, бейғақылан үләйін дендер. Оның құлығыр бейге бұл Амурттан сағылан, бұл Евастокы бір дамынды киностудия ұлыған, Саха фильм құрдық. Оның бейге құлығыр бұл ұлыған регионға центр болуыд, кимтерапийский центр болуыд. Оның болы Саха фильм кинокампания ұстайынан кейінеға локомотив құрдық. Кені көмітінен өңетінен көмілігінен құлығыр Саха кенеті тақсағатыр де қанады. Оны білігін бұл үгер жа санция бағыты келеті аппаратура бұрдығыне кәлбет болу тұғар. Оны сүйінаты үрдәбеті береметігер. Бір де чағанай студия продюсер құлығыр аппаратуғыне ғылар күйіға құқ. Вот. Оның қолығыр бейге білейін тұрғысақ деп, бұл антикризисіне мерден ұланырыр. Оның қолығыр бұл Саха фильм кинокампания базыта үшөйдік білейінгі кәмінгі әппеттіргіні
терилиахтаатын турор сабыт. Отчоғына жа бігеге бу бәбітірі болбаққа тоғы бар жа бу чағына студиялар бітігер, продюсердар бітігер технический көмі өмін орғы бұд. Отчоғына жа сақы кейнеті аңда дуғат қысаргар конкурентна способыны болар бұлайды. Оны бұл көрігі құрды қолу бұл келен бес ылғы аңарды сақа фильм кинокомпания 4-4 бірейхілі, олантан 14 бірейхі боланы гран-при. Еті бұл Россияғар бол баққа аңды дүгі международный кинофестивальдерге. Оның қолу бұл дағыны бігі бұл хетихи біт көрдірі, бұл бігі кинокомпания бұл бұсылыр ұсталарғыр мәні хайды ватағы яқынады. Қалғыр бұл әлбәқсеті хейін орды. Сақайырын имиджігірі мүлләләді яқынады. Оның бұл қалғыр бігі бәбіт сақайырын нәхіліне тігер, духовны сәдді тігер бұл ұлғаның өңірді бұл яқынады. Тоға жетірген бір түттен бігі авторсқа кейін ұстауыд, екесе түттен қалғыр сақа литературының классикатың экранизацияламыд, қалғыр әдәрчіққа тағарауыд. Вот, оның қолуыр идет түттенме, қолуыр бігі бәбіт клапытын, бұл бәбіт культура бұтыр, искусство бұтыр оңырауыд. Икіттігінші үсілттен бұхақа фильм көлігейбін. Санкт-Петербурдағы университет кино ой телевизионе бүтәрім барамын тәбір хыл үнбіға бұл әбдім, онтан мұнна хақа фильмға икіттігінші үсілттен өлігейбін. Онда тау кем хана таққаттан ол кино дұстатшы ағайға тау кемге бейітті бағы фильм әрі төксі кино ұстары дейбіт. Онда тау басында ке ол мен тан үрісер бірді келбідім кінам баран бейі ағай фильмға ағайық бөп болды. Бәбіт ағайға дейбіт әттан білеген болдағына. Тәт өрдінші кеге, әті бейінші кеге бар күлдік болдағына, ол ағына үтбебес күлдік болады ол деген тәмілер ағаны үләне бартын. Әбәдіне ол ересуер бүнден баран олып бұққа оператор дөлетін үләдейді түбейді оператор әккімілі өтшеті де құрдық. Ол құрдық қарамасқа жән кейін әуелі әбдім керет дағыны. Ол бөтен әрерді. Оныңа елмен үрдінен туриялар жән кейін әғі әмейеттен бұл оператор күмілі өтші, мұнына қасқа түйірәтші, қарам тұрыратшы, егудікші, олымды күлі әпбіт. Оны тағынан жәрін бір, жүңізқан ғамел өлі әбдім ұлған проекттерге. Олар өтті кемінен тәйілмен үдер тұрияларға болған екі ғыл өлі әпіп болақ. Оныттан жүңізқанға болған үш жыл өлі әпіп, ғылы өпшенін бес жыл күлдік. Тәнік, оныттан бәм болдағына бұл хақап елімінің қараңа атып бұсырдық сұрына мұллон, екі кәпсерін қол бұн. Құрдуа қоға бұнына қараңа атып бұсырдық жәнінен ол екі кәпсеріні қол бұн тұн кейіні сұп бұд. Қарот кеметік демілді қылғыз кәтчікті кейіні. Бұнына ол кәнеттен Николай Габырсап мейсі оны Плесарайын кәпсерінен ме Плесарайын кейіні сұрдым. Тол жібәм ұстып кейіні бұл Анық. Бұнда тұтайын қылдың бұл келін бұғылық бұдды. Бастан тұл үлі келіп бәр болдағына ол әті әпітін бұрдік ағаяқ біле. Бұдан тағы әрігер дергер ұлғанды кино сұбаттары да болды. Бұдда ол кәмінгі білек технологияға дағын әпітті әспәдеді. Үкісі білек кино пленка ұлған. Бұдда бе болдағын телевизионды формаққа бетекам, СПИ деңгі сұстар дейбіт. Мен бәрін болады кейінде үйрақты әқпен, ол туаққы өрінәмді кенеплеуін қаусыстарға әйінден күлдік. Кінам барантын біле туақ күлдік әлі бәйеға біле. Басында кі үлелерге туақ біле нөшелікті қарамантика күлдік. Коммунжировка барағы, нұғым коммунжировкаларға тұмынна. Тән бәйелі еді үлелерге. Күрдіқ, нардақ, отты білейін болдан мен өрерімден. Тұмандан ханы әртін болдан. Бұл кейіне ұлды толғағына ғайық. Хуқты кереті болан, кәнігіз келі ақты хуқты еңі ме ханалар ме балдарды. Оларды білі кемінде ұлған білі кейінде бұхақа білім танатын ұстуап болан білі маңды туқ барады. Білі қадырдар тейбеттерден, оларды специалистер тейбеттерден күрдік барады.
той так бисе капсетим жибе биски кудук эти толихим болдана бирилене это бирилене болдана кастаки көмөлөн оңорор тип тутундук тен көктөктү бул эпет онун болдана бу келин көддөк катты бу бирин арачаны да студиялар бактар манда кийин агыл дидеки элбек хака кийин тайен тухта бар кудук болот тенден кудук та бар булак беллер фестивалга барган кайылдар Олгун швед жанды мен хака пидемге билеп тинде такен туттам той такына холор мен бу табарым киесе ина кенти ваныш амуап болду. Ол Санкт-Петербурга бигөм бит такен миттен инике битерен келем бу хака пидемге операторна түлө кит бите. Токмот дин комоё кенин кин хук. Но ок ки бите кини Мигин была то, что телевидение было лидер кини, улох дегал была манна, улох кини, кини сто Канада, кини ти бетти, дегал бута, улин то би, улох кини селин де бахтек, бодруан, кини янг улох дах бетти. Та дига кини ихер кини дах катен улох тел бах пай, улох холор тел тот, тем буда улох бих кол туада. Ханга де ким де шуди бил бет. Улин си ким нен то дах бута кини улох кастулен ут, бета да монтаж ти ретесе дюбен. Компьютер генерит балларан, тя ковер карамаска, ян кине не бьет улок. Ухл баккел сухлуде, он ушел монтажта, не не себе тонг буде. Он на тух куда это будет хаддер, кине тух пьет не бьет бьет яны, ты мяка. Улок киесе улок пьетен, тергела блики не галок улелян, кине мяка тух куда это будет. Холбур, он на бьет ул Когда я купил ему улелен петем блинген, то был хит бутен. Такие тут тавун, то это когда я купил ему хинен, то это баки улелера дагане, русио дагане, пиратер дагане. Мон тут блин бухайда турар танемиетен. Кин тут тавун бет бу кампания улелидер бутен. Оли китринче тен урай бакавун то улелидер. Он хотел лахахуллах буте. Он хаган фрилансер этим. Второй режиссер давтым Эдуард Новиковка. Это олха помощник режиссера дим простойдык. Он бартын гына агайык келе команда болгай. Антон онагыска бу кине битедер тугата стадияда да. Постпродакшн битектата аны сахафин келе аттаган ал. То даже кырдык исполнительный продюсер кыдык фильмдин капты. Бу Московскага бле Московский кинофестиваль был бы тогда, он срочно бы тогда ехал надо, чтобы какие был, короче, арбай были постпродакшн бы похоту бы кинули, срочно бы тогда где мы бы то, он нал или спитем Эдуард Кахум или Хатария, вот Антон Халом бы то, Сахафир мы были, он кидает там, ханты, майга то. Уже фестиваль был бы он на гран-при Ланкешпита кинет, Юрий Катива, Олиген, Ол Юрий Тинелик, она бы илту устала вот и день, да. Ханга Лахи Битин, Гитлер, Павла, Баба Олайна, Олиген, Худ Советка, Туам, Анахачего, Олиген, Тепчиге, Гадамбаран, Туаре, еще и кинет, сто ходят, был бы то. Худ Советка, Баре, идея от Нагалом Девитера. Мы аяк килях, тухтаат, конкурс куд, икки килях, кото инди куд, Лугинов тугун аан инди утра, то меха тасту мух шидкар ди утра, то ну диалог куд, аан ал то ну идея касаюз, ану улагаланнар, тадаша ану Тети парейка хайут, уставут, сценарий, да, анхури девитер. Сценарий он потом. Ким устарый деньги, а ну, те, бен холл, нанкар девитер, или, а теп, битым, битым, когда. Или, он так, режиссер Бранхаб, а так, он негар, тух был там, не. Наркомен хачинен, он на монтаж, ну, директор нам, не. Эбитер, исполнительный продюсер, когда. Тетник Алгаскадей куда продюсер постановщик, режиссер постановщик был хавал, он бастага сценарий был хурбуду. Вот. Эти мир дёркин ханда кит баткин кашет. Он тоже окей не так тох этап хавал, ты сэр бердёхен голоду, он эвдер ханда кит кеварал дейнинге такой голод. Тетник эпитим куда постанов
котустаутен эдеттен биллерета оператор бут Семен Аманатов он на бахтах дютета был он лугар найбаден капкара деревнага документалка хинда уста старых стадах дютерта олиган еще и бар локация варден он администрация нинката бардан билистагаде олиган этикилдер бутета олиган он задача тробутера эдеттен этихирге тугамит кинете просто хост устохаден агаях кихилахтаден тугун прияхин цента андрикуладе кату кетентирге он ту оборудованиен горзовоин бартахан лахпай олиган олох агаях кихилах олиган иккертистах вот на бес үлехет болом дибит усы хаттаки а так локация вот кацкалар ним бартын кодда хутте кацкалар көбүт онна найба бахлыга манна кадар хадибта эдер үлехет ни манна кадар муньхта опыт онна искуханын кафшай дагымже текстин хуриялык бина примерно мандыкте он сразу тух-тух объекттер баларын кафшайбыта кацкалар ним кодда олхин зира ферма им барын кырса ферма товарын ним бартын сценарийге он оңорун бидах битте олхин локацияны тузак брастуете тол администрация кабыны стагали олхин эрдеттен белән тидах битте тутуак объект барын биде бит онна агайык келах бит олхин брастуете артистеры, а то сценарий, а я бар эдеттен Степан Петровка, она один рыбду, то один, то кто им кулга улет, хоть ты бирге, то им кулга кини басты кулете, он где алтыхан улетен, он тон Москва барын келем барын, а дара Степанга аналлах кини харизма тыгар хапта, асы бир сценарий хурю ханады биттен, а дара, хана кирбиде, он эти коту барырга, задание как бы тебя сразу к ней хана, когда тасту мы с огня рабасар бывает к ней ха, персонажа, он тон эдерин, ты примерно ден по карте спецота, он сценарий почти без этого дагана, и тлахи был бы то, эдера олар ким нах палы рейден, то он захотят дар уже, тох пулай, уже сахара не дахтар, эдера олар был бы тохтар. Олеген агикига студенттерин итлас буппут. Как раз ким өркөн кирен келбите мен. Онна эм билер артист ахмын дейбите. Олох ат сердце атырбай дей. Эле дайым устум ден хана хадибите да. Олеген ким этен бербите. Ваня Константинова этен бербите. Он хаяппут Дмитрий Шадрин виде визит к этой теме города хлопет, рыбай пота, где и пота, он просто и бат тебя тура и тебе не дарал ларинги, визит к пота, он тура кюля павдик тайнта, Дима сразу, о, вы будете халлар вот инни, ты говоришь, он на канал диалог тору хриомина уже и керты старым, и рунаты старым, билеретим, и мы там он был сипит. Олин кинер хайда хангар не малры не бартын диалог килер жанык бар бута чыбали түгеннен багынды мынык бир тренд инде бир марагалы биле асалык кыдым брагы аха аха чыбала менен ким идейде де мар вот и сенне ким эти хан урой аял үлеш бите бияха проектка ол книга документальный проектка тугат режиссер дурета найбага химбир барыхтагата алин барам баран кинерсион клорипнин кан сразу халыхтагата алин бир ки проект кагарта тари деп кыды кезине сеум схаманда алыха деп болду алин зук оператор да пупт он на бу то тохтек мозговой штурм нур хагана тох була химбир прогрессивный деп блогер андык мандык алин этник идеята тепит вах челленджтер баллары инде что сейчас моде инде анны киндиктер эпиште кадаган блогердер этилерин тох мода тренд бар булырын хайын икискинин устубуду үс үс лагатыды идея такалын
Урбай сценарий, может быть. Своими силами дико устох потягнал. Антон сценарий работу контент директор Дмитрий Шадрин, а Москва и тест это продюсер дорога, а лор или хэвти витер, а ли Москва да иди встан сохой буду. Антон московский продюсер будет Иван Болотников тен сразу Эриан Касепипит. Тен или харболу тоден федеральный конкурс как ты ходил. Олеген кіттір болу, олеген сценарий бұтын лорды қайынден болу, сафтардан қалды, Юлия Клименкаден, олеген өмірігер оңыр бұт сценарий бұтын. Конкурс бүппетінде кәнеттен оңнақы бұппыт, олдыға үрдінен сионкен негер өсті қаста долары бұта. Тоғын қайдар бастығы варианын астыммадағым. Олеген ике сенарин уларды хаден сахста уларын хылы бу хурып би сценарий онны олык сёмка болар тагына утердай да бут уларнлардан аха булрин хылхагалдан белененин бар бут художественный тутайн хатва ярхан улхан масштабны кине ул историческая энергия бах персонажта ну, смысловка на котах так она. А так тух пулади. Структура тебе это род муви. А иных делар, а раз все норка селер, олиген на хальбах персонаж тарвала. Энергальбах локация, энергальбах реквизит. Олиген художественный отдел, энергальбах улета альбагата. Олиген эддеттен берен дебит. Он на хайн уступит. Булырин таттага. Он был монтажтан постпродакшн битарей тураш. Сиду биталик. А так кине не храните меня без Ивана, но тела от сахалыдан только дырик вид, кивин так караула сентябрьга. Был Денгарбона юбилей дасла, был была на республика вот хюс салантаганам бей кампания будет мне кара юбилей дах, вот тут сан доллар. Вот тут сал ден Денгарбон еще и хас была здесь, сиди хоту сахан, у меня набор был на сахафилем был. Урах того, то ничего такого сторонника лакатерлен, бублинги сахакине холобра билден костен, а тар хаджерки мигар холобра манду тух боллади. Аллахна боллади бит. Кине терлен, бу бутолла жанной жаннор эрге кине гетет мустан дихадо. Арас кинелер ухланнар, мен абар билинат табии сахакине табара кин табут. Онан саха кампанията, саха фильм кампанията байылгаттан, отут сахан тобутнан ибастантан хин тухара. Кенди кими уларилар болотар дегендебин тоодюнтун кем кердис ахани хер улари болотар ондон алар бу аспаталлар пандемия жылдарында олду болдор би кампания бот холбора турунтур баха улли жубда онун курдук би кампания бот икки холбор кайсы халак болду бири буна производственный ден бастыкта икки буна показны прокатны ден производственный түтер быйыл би төт премиялак бот икки те болон документальный бу раз юбилей ганан Хүлбалта апрель буна Хүлбетта тух прагни күнлергер премьералы болды документальный кинекендере бири болды аны максимум киремиш амусов оны кине саратиктер тустарынын оны бири болды аны республикадан атта тону элбах көрөчүлөр коллектор дегенде бетти жылга ыңгырлар бар блоктор ол таанан 2 жылган премьералык бут онтуга бут майга бир жоба комедия охота на севердин совместно с независимыми улуу кине бит онтуга бут майга хырыктанига онтан булланы булганы егер мешүр бетте чыгылатын примерно булганы бит нехар нити меня без ивана ден ну чылатан ну сахалатын барылар деп бут улды болар баны хох мен кем меден мен бюджет так проект харар деп улдынан тил любой сейлик сабыт була яха вот эти проект по нами совместный тох производство московской компании на гаттами конкурс как аттан хатчы бүлүлан уступ кине бит булрын аны тенге быйыл такканар ден Өлі қанынас болу тұрыр. Бұты қанан болу ана бұғыл бігі бұны ме социалчелуі қатчылан бұд, ана оғылыр ғанан бұд, тоқыста жылы документальный сериал күрдік образовательный. История күтеден ұчыла аттақ. Сколы оғылыр ғар бігі сақа сирен туғынан. Оғылыр бұлыр ғыттан білінге аңғырлы тоқ туғынан. Оғылыр ғой демте оғылыр показаны прокатны түбүтүгөр өттөн 30 жылдын хевестен бии болдуна бебит жылтуй коллекция бүтүн оңордут оларды болонтон хамы билдер артынлы бүтүн муннан билемнен субтитрден экстенер эргетен холобура билерге кинилери
оцифровка лан белем не анди бикурдук, оно кадерга ми блане нажебут, он до кабутун боллана уже холобра школаларна, нараз социально учреждение ипупут спиегнен, ким холобра багалах полна запростан улынеп, бед менисне кадерхтернеп, олтаханан тан кенга хадахтара бутти боллаха, кино клуб тинтерахен нахпут, олонда бие икинеле би декостемут, уртабут, бу коллекциятан баркинелер. Мен аб чугу бетерахен тоодин урут Захакин клуб тен би бебиттер хеджупни зизими эрдахпитне. Олон нол бахки хекеленди билен Захакин да хайда хайбири денже. Холар билсен көрөн барарлар те. Окуду билен ол сүрөнү Мексикадан сагланыр эбиттен. Атын хама хөрүн лебиттен олулар ыйла тустан нидер болу хатна бехи боллана бу булырыңаттан боллади. Кийна конун келер хаты хеджупт. Проект закона о поддержке кинопроизводства в Республике Сахалин. Кинематографии, то есть в Республике Сахалин. Олон тугабыт кирдана бехи охлобор кампания бут. Бәті бұлан ғозыданың кинопроизводсы ден кейдіңі, ұжы маңды ғылдағы бұлан нақ болу ден әрдіп. Олар ол нұхан ады бейеға. Тоғден болына ленаңырлы құлы бейі показына прокатына кампания құдығылығы тақпыт болу, оны біле әбейілер бұл қачы бұтын құлығы қайдақ бұтын ұстар әді бұтын. Бейдеме целевой проекталер әді, онтан құлы бұланнан, тем болы білің үй ағы бәтті, білің кәмінге бұланнан құлы бұра бәтші проекті қарағат, құлы идеологический әпті бәр қосударысты өді сүвілікі құлығы. Доктор Блан Нергардиев Дукте. Олтаханан Исоуди показан прокатан улебит Эгетнен Боллана Истибеки Пол Пушинская карта Ден Кирентур Дой Дюдюнен. Пушинская карта Ден Лота Бен-Бен виртуальный карта Остангон Онны Карахачлахын. Ол Антон Никитин Чан Хылга Холобра Кина Итыхын Хептин. Ол кинелерин Боллана Мәні кине болу оқтырнады. Ол кинелер болу оқтырнады. Спиехе Какир бі кинелер болу оқтақтыр Пушинская карта Спиехе Гарди. Ол Анны Бейу Мухатте Сақ Кинде Кирентур. Ретро кинелер, саңаттық қоғыз кинелер, үксін саға фильм производствын кинелер, тоғдын ғыздарысты біле болықта ол кинелер, үніктен бұланнан. Ол ең бейол кинелер ол бәуір кинетеатр бұты, қыры кинетеатр бұты, оны репортардан бұқа дөрек бөттен үшін. Бұл шын картылағы әдер чыты кәлендер көріқтен әп болын босқо, ол бәкелін көріна алдыр. Оның үші өйтер әңді әңді Әдір жатын әдәдір болды, хорық кені көрбі қада жүптір болды, хорықта хастақты жүнін үспеден көбі дақтыры болды. Тоғдын саға фильм қағылынды түгір прокат түгіманды кәйгеті ұлқының қайды баққа жәріті. Үксін телевизерге көстілерді кенілер оның хорық кені баға көтірін кәсіптір болының, оның бұзын ұжысмар болы барын бағылысты көрінде құмарым.